Nā, he whakaari i tuhia e tētahi uri Wīwī e 60 tau ki muri nei, he wāhanga e pukukata ana, he wāhanga anō e āhua hōhonu ana. E whā ngā reo ka kawe i te whakaari rongonui e kīia nei ko Tūru, arā ko Chairs, ki te marea o tēnei whenua, ā, hei tā te pūrongo a Crystal Lee Brown, ko tētahi o aua reo e whā rā, ko te reo Māori. He whakaari makaurangi, he whakaari rorirori e haere ake nei. Nā te mea he whakaari makaurangi tēnei, he, he tino rerekē te re, te rere o te ia o te kōrero, ā, ētahi wā ka haere ki kō, ki kō, ki hea rānei. He tūru māu. He whakaari e whakaatu ana i roto i ngā reo e whā, te reo Pākehā, te reo Hāmoa, te reo Cantonese me te reo Māori hoki. Hei tā te kaitaki, kaiwhakaari matua anō hoki, koinei te wā tuatahi kua whakaatu tētahi whakaari reo Māori e mau ana ngā mata kōkako o te rēhia. Ko te mahi o o ēnei ēnei matarua, ēnei mata kōkako o rēhia, he he hononga i waenga i te commedia dell'arte, tētahi momo āhua o te mahi whakaari, me ngā āhuatanga o te Māori. Hei tāna, e hāngai pū ana tēnei kaupapa ki tā rātou rautaki kia whakarauora i te reo Māori mā roto i ngā whare tapere huri noa. Āe, he, he mea mīharo ēnei matarua hei, hei whakanui i te reo Māori. Ko tēnei te wā tuatahi ka kite koe i ēnei matarua ki roto i tētahi whakaari reo Māori anake. Ko Tainui Tukiwaho te ringatohu nā Ani-Piki Tuari i whakamāori. Nā te pakihi whakaari o Te Rēhia tēnei whakaari i whakatū. Hei tā ngā kiripuaki, he maha ngā akoranga ma te hunga mātakitaki. Me hoki koe ki te marae, a, a, a tiaki i nga kaumatua kuia, ae, a. E whai aroha. A, whai aroha ki tetahi atu. E whai i te tikanga o te marae. Hei te 18 ki te 21 o Hōngongoi whakatū ai tēnei whakaari ki te whare tapere o Te Pou. Crystal Lee Brown, Te Karere.